24 jam terlewati untuk tidak berduka terlalu. Masa pembasai rintik air hujan masih setia, membasahi ayam wajahmu. Kita sekali lagi. Yang pertama tinggal di dalam hati. Yang terlewati untuk tidak berjumpa rintik air hujan masih setia. Bayang wajahmu yang tersana tinggal di dalam hati. Ada yang tersana tinggal di dalam hati.
maju Mas. Jadi tetap damai ya. Formasi Ustaz Fatua tetap seperti ini, jangan berubah. Oke ya. Walaupun kondisinya seperti apapun dan bagaimanapun keadaan kita, gua minta semuanya tetap di formasi masing-masing aman, terkendali. Oke? Setuju? Buat teman-teman semuanya, beri tepuk tangan dong buat kalian semuanya yang meriah. Gua suka gaya kalian. Gua suka gaya keren lo. Ya, bisa menjaga keamanan, ketertiban. Pakai anu apa nih Luhur? Video. Sekarang, saat seperti sekarang ini. Caca sehat, Cici sehat. Jo, bagian kangen, Jo. Bagian kangen, era kebanting. Joget aja. Jo, ya, masih bantu kangen. Era. Ini nggak apa-apa disambungin ya? Tolong jaga keamanannya. Gua selalu bilang di pelabuhan, di Sukabumi, di Jambang, kemana pun kau berada, kepada kalian untuk menjaga keamanan. Saya dikasih kita itu, ya. Dan ini adalah penampilan kita yang terakhir untuk memuaskan Anda semuanya, dan beri tepuk tangan buat kalian dan kita yang sangat. Oke, bagaimana buat
gini. Gini, Pik. Ini seperti orang ngomong di sini. Ini boleh. Karunya, iya karunya. Yo, baik yo.